Era un día normal para el joven Darío, el cual nunca se imaginó que quedaría mudo. ¡Qué sed que tengo! ¿Cuándo compré yo esta agua? Unos momentos después. Hola Darío, ¿cómo andás? ¿Todo bien? ¿Qué contás? Por suerte mañana el examen, lo vas a pasar, tranquilo que estudiaste mucho y te va a resultar facilísimo. ¿Vos vas a hablar o te pensás quedar callado todo el día? Vos, te estoy hablando, vos, me estás faltando respeto si no me hablas. Todavía que te llamo para que tengas suerte mañana el examen, sos un forro, te voy a cortar, chao. Pero ¿qué carajo puedo hacer para recuperar mi voz? Ah, ya sé, tengo una idea. Tranquilo Darío, tranquilo, vas a recuperar la voz. Vos tranquilo, cantá y vas a ver que la recuperás. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Al día siguiente. ¿Y cómo voy a salvar ahora el oral de inglés? Algunos centímetros más tarde. Hello. Hello, Dario. Please, take asiento. Muy bien, Darío, vos estás acá porque sos un gil y reprobaste mi materia, así que vas a tener que dar el examen oral. Nice, Dario. First, you have to contarme una historia en English y luego responder mis preguntas. Oh, Dario, you have a lot of miedo. No temas, joven amigo. I have water to drink. Wait a minute. Here, Dario, I have water. Don't temer. No puede ser, es igual al agua que tomé antes de quedarme mudo. I was in my house and when I drink water, Una eternidad más tarde. Darío, ¿estás aprobado? Sí, profe, estoy salvado, ya puedo hablar. Bye, Dario. A ver si aprendes a portarte bien en mi clase, forro. Nunca supo lo que le puso en la bebida.